O soi concentrade a cirî un libri intal catalic in linie de biblioteche. Sta cuietut un moment. Mandi fruts! Mi judaiso a sielzi? Oh, ca and è un grum. A mi mi plâs cetant lei i libris. Ju cjolarès ducj. Un cun mostris e mostriçs? O un cun fadis? Opûr un cun animâi? Opûr un cun orcui? E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Mamà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Mamà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Mamà. Viodìn cui che nus scrîf vuê. Mandi Daria, o soi Lucie di Cerneglons. A ti ti plasial lei i libris? A mi sì, tant. Maman. Mandi Lucie! Sì, ancje a mi mi plâs cetant lei i libris. I miei preferîts a son chei di aventure. E vuê a buinore o ai domandât a gno pari e ai miei amîs cuâi libris che ur plasin di plui. E vignît cun me tal gno cjanton speciâl pe leture. Libris di aventure o libris di flabis? Libris fantastics o storiis ilustradis? Libris par inglês o libris par furlan? Vignît cun me e daitmi cumò la man. Oh, velu ca! Oh, un biel libri di aventure. Chest mal à dât Michele e al conte di un frut che suntune nâf grandonone al va a esplorâ isulis pierdudis tal mieç dal mâr. Un biel libri di pôre! Il libri preferît di Davide. Cun spadis di ogni forme e colôr, il protagonist al scombat cuintri di un drâc che al spude fûc. Ve ca un biel fumet. Fruts, a voaltris us plasino i fumets? Chest mal à prestât Anna, par vie che al conte di un frut e di une frute che a salvin il mont e che po dopo si son inamorâts, dopo di jessisi judâts a scjampâ di un om une vore trist. Jo cumò o torni a cirî intal catalic in linie de biblioteche. O vuei svolâ vie intun puest là che a son esploradôrs, lôfs, drâcs, fruts, trens. A mi mi plâs cetant lei i libris e i miei gjenitôrs mi àn simpri insegnât che plui si lei e plui fuart si devente. E a àn propit reson. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ in 7 seconts Cuale imagjin che e rapresente Cinisintule tra chestis cuatri? L'imagjin che e rapresente Cinisintule tra chestis cuatri e je la prime. Veviso induvinât? Brâfs! Viodìn cumò se o cognossês pardabon lis flabis plui famosis. Cuale ise, tra chestis cuatri, chê che e rapresente Scufute Rosse in 7 seconts? L'imagjin che e rapresente Scufute Rosse e je la seconde, ven a stâi la letare B. Veviso induvinât? Brâfs! Fruts, volêso provâ a fâ un libri pop-up insiemi cun me? Cjolìn alore. Un pâr di fuarpis cu la ponte tarondade. Cole. Un lapis. Penarei par disegnâ. Tocs di cartoncin. O podês discjamâ di internet personaçs che us plasin une vore par fâ i protagoniscj de vuestre storie e ancje i paisaçs come ambientazion, opûr o podês disegnâju vualtris. Un cartoncin di formât A3 dipleât al mieç, miôr se al è di colôr scûr. Cjolìn il cartoncin e pleìnlu tal mieç. Fasìn un sfont disegnantlu a man o discjamantlu di internet e tachìnlu sul cartoncin. La stesse robe o vês di fâle cui personaçs che us plasin di plui, che o tachìn suntun altri cartoncin. Cheste part ca sot dal cartoncin, tignìnle vueide. Nus coventarà par fâ di supuart al nestri libri. Pleìnle cussì. A chest pont, la robe plui impuartante e je la pleadure de ambientazion e dai personaçs. O vin la cjasute di Maman e cumò o vin di fâ chescj doi moviments. Pleâ la base orizontâl par daûr, cussì, e po dopo pleâ la cjasute a metât cun precision. Cussì. Cumò pleìn a 90 grâts e pleìn un tocut di cartoncin tal mieç par sù. Cussì. La stesse robe o vin di fâle ancje cul personaç, pleant la base, po a metât e fâ la piçule pleadure che i permeti di podê stâ sù. Cussì. Tachìn la cjasute sul sfuei A3. Atenzion che la pleadure dal sfont e à di jessi sore de pleadure dal sfuei grant. Stesse robe ancje cui personaçs che o vês sielzût. Velu finît il nestri libri pop-up di Maman. Pierut al jentre te biblioteche e al dîs: «O volarès un penin e patatinis!» Cjale che o sin in biblioteche. Oh, scusait, o volarès un panin e patatinis, graciis. Gjambis incrosadis, orelis ben spiçadis. Cjale e scolte la television, che ti cjanti une cjançon. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Personaçs di tantis flabis, a son orcui ancje fadis, alts gigants e spaurôs dracs, tant simpatics, strîs e macs, personaçs di Vigji, ma cuâi libris ti plasino a ti? O soi sigure che ti plasedin chei che a fevelin di animaluts simpatics come te. Par esempli, lis storiis di Gjatut, che a fevelin di un gjat che ti somee. No, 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 no. E no tu sês tu, Vigji. Ut al è mancul poltron e mancul mangjon di te. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.